Tere! Olen Anneli siit Lilleoru aiast ja meie aia eksperiment on jõudnud siis augustikuusse. Ja minu mõelest on see kõik nagu ime kaunis. Ja ma olen vahepeal hankinud head niitmise infot mitmelt inimeselt. Ja osasid alasid me oleme juba niitnud. Aga see on sõltunud sellest, et seal on kasvanud suuremal hulgal erinevaid kõrrelisi ja kuna on ka hoolsalt siin juulikus vihma sadanud, siis need selline kõrretihnik vajus kõik pikali või oli sinnapoole teel ja kuna nendel aladel tahaks ka, et oleks rohkem õitsvaid niidutaimi, siis tuli siin juulikuu, heinakuu lõpus seal teises pooles niita siis need suuremad kõrreheinamad osaliselt maha. Aga seal osas jällegi, kus oli juba ka neid õistaimi natuke rohkem sees, et ma isegi jätsin nagu pool alles. Et sarnasest alast siis niitsin pool ära ja pool jäi alles, et siis saab nagu vaadelda ka, et mis järgmine aasta ja kuidas kas on erinevust. Ja nüüd ma siin olen praegu meie telkimisplatsi servas, et siin on ka selline mõnus rohi hakanud kasvama ja ma mõtlen ise seda, et kui siin on sellised jumikad ja raudrohud ja erinevad putked ja siin on hästi tore uus kõrreline, kelle nime mina teada sain, on värihein, kolme eri suuruses värihein, et siis värihein on hästi ilus, et praegu on tal just siin augusti alguses seemned valmis saanud ja et kui siin ütleme selle niitmise või noh, et siin telkimisplatsil või siis kus on olnud need pikad kõrrelised, et kui sinna nüüd kanduvad ka kõik need seemned, kes siin tasapisi inimesi valmivad, et siis ju peaks saama ka seda kõrrepõldu natukene liigirikkamaks, sest heina kõrtel iseenesest ei ole nagu ka putuka maailmas nagu väga suurt nagu väärtust või et ikkagi niidutaimed võiksid olla siis ikkagi ka erinevad õistaimed, kes siis on toiduks oma nektariga väga paljudele eri liiki putukatele. Nii et siis sellist liigirikkust, et praegu ka siin mesilased korjavad veel nektarit ja siin on madarad, erinevad madarad ja hobumadarad on, keda tahaks, et siin väga veel leviks ise. Nii et selline tore eksperiment kestab ja oleme jah niitnud siis järjepidevalt kenasti inimeste liikumise teerajad ja mina näen selles kõiges küll hästi palju ilu ja täna kui ma pidin seal köögiviljaaias veidi trimmeriga ürdi peenarde servasid seal puhastama ja noh, et kõik rohi üleselt ei kasvaks, siis ma nägin seal konni ja sisalike ja üks sisalik nii lahedalt läks sinna selle peenrakasti serva peale ja nagu vaatles mind, vaatas, et mis ma teen. Ja kuna ma tegin, trimmerdasin selle lõike teraga, mis ei loobi seda kõike niidet nii laiali, siis see oli kuidagi nagu ka nende loomadele nagu selline sõbralikum veelgi. Aga mida ma nagu siis ise tundsin, oli see, et nendel väikestel loomadel on kuidagi nagu selline usaldus, ja ma tundsin nagu head meelt, et ma sellist vägivalda nüüd praegu enam nagu nii sagelise laias ei kasuta, sest seal on nii palju elu, keda sa võid
täiesti teadmatult, tahtmatult vigastada. Näiteks leidsin ma sealt marjapõõsaste juurest sellisest kõrgemast rohust ühe hästi suure liblika rööviku, noh, sellise sõrme pikkuse rööviku, ma ei tea, kelle röövik see oli, ehk saan teada. Ja siis ma mõtlesin küll, et ma olen ju varem sõitnud niidukiga siit kõik ja ma üldse pole teadnudki, et üldse ju ei hooma, kui sa oled seal masina seljas, kui palju elu tegelikult jääb sulle sinna selle niiduki rataste ja lõikuri ette. Ja ma nagu tundsin ennast hästi, et ma saan nii suurel alal korraldada seda, et ma hävitan vähem elu ja luban rohkemal elul siis nagu levida ja olla ja rikastada seda meie aeda. Et selle üle mul oli hea meel. Ja loodan, et te kirjutate, jagate oma kogemust Elulille aednike Facebooki grupis ja saame jagada kogemusi ja inspireerida üksteist kõiges selles. Et näeme, tule külla, Lille.